от диэн ааттанар. Нууччалыыта девясил британский диэн отуччаан тыаматырдаах бу туох хахалыы эттэххэ тоҕус күүстээх от диэн. Девять сил диэн таттахха тоҕус күүстээх туох түһүрдээх үчүгэй эмтээх от. Маны туохха иһиэххэ сөп? Сөтөлгө, буронхаҕа уонна буллаана мочегоннай эмиэ туох хабахха, үөскэ диэтим, сөтөлгө диэтим уонна уопсай киһи туругун көннөрөрүгэр бу наһаа үчүгэй от, күүстээх от. Аһаҥас амтаннаах ол иһин туохтаах үөстээх, ноордоох эмиэ иһиэн сөп уонна туохха Сөтөлгө, сөтөлгө туттуллар, атын оту кытта буккуйан. Аһаҥас амтаннаах буолбут. Мантан үрдээбэт кини бу. Аны үрдүгэ бу отучча сантиметр. Ол иһин бүлүүһэҕэ маарынныы бу киһи оруобуна кырдьык эппит. Бу хомуллара оруобуна буолбут ибилигин сиппит. Онон бу оту эмиэ көрөҥҥүт туһаныҥ диэ. Бу түү курдуктаах. Хайдах эрэ ньээм-ньээҥҥэ маарынныыр, ол гынан баран улах атын. Ньээм-ньээм билигин туохтаан онно бүттэ. Кини иһэ эрэ хаалла. Сэбирдэҕэ бүтүүтэ түү буолан сибэккитэ көтөн билигин туохтаата уох. Сэбирдэҕэ туоҕа силиһэ эрэ хаалла. Бу тугун буолла кырыйан ылаа. Маны силиһэ туттуллубат бу сибэккитин бурдук кырыйан ыла туттуохха сөп. Онон бу отунан эмиэ эмтэнит.